Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Ghawqshaq gaq-eu Sanqpaq Yeqsur Miqyaer-or, nawq ngaq-anr kakhof gar Miqyaer mae. Nawq-anr jaceuq ma, nawq-anr guiqlanq huiq ma. Nawq tsawrmyanr ciqhuiq jaceuq ma. Aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngamaf-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Sanqpaq-or, nawq mir khoertav ya kale ngae, nawq ngaq-anr maqha nar ngar jawr ya. Noeqshaq-eu gur-eu jeq tae pyawrlar mae. Teulof-aer maqbi pyawrlar mawr mya. Aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngamaf-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Sanqpaq-or, nawq mir khoertav ya kale ngae, ngaq saqlaq ghawrmawr laer mrdanq ma. Teungae nawr ngar nawq nae aerdaq laer taef-a. Aqnavni laqkhaq ya caer-eu ma. Aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngamaf-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngamaf-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Miqyaer uvlanr-eu garkawv mae. Nymq-mr narhaq luf-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr tiqkawv lof-aer Miqyaer uvlanr-eu garkawv dzawgeuf davlef haw kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Mirtsaq tsawrhaqzaq dawqtawvluf-anr aqyawf-euq tsawrhaq maqsawr naeq-a. Mqtav zaqdeuq, mirtsaq zaqdeuq, aqyawf-euq lafkhawv uqmov taefmae. Aqyawf-euq nuikhanr maqcanr pyawr nya-a. Aqyawf-anr dawqpov maqpov nya laer aer-eu mae. Khoerngae, Yeqsur heulof-aer aer-eu mae. Mq khawr-eu mir-anr uvlanr-eu Sanqpaq pyeuf-eu Aqda-or, yasiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq deuq khawr-eu, siqnya-eu tsawrhaq deuq-euq maeqshi nae yaftaq-eu jeq maqsiq maqnya-eu tsawrhaq deuq-anr nawr panmaeq-eu mirnae, ngar nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqda-or, khoerlof-aer bipyeuf lar-eu gharduq nawr nuima tsaq-eu mae laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqduq tanqnymr yawshawr lafkhoer Sanqpaq Miqyaer jawrluf mae. Dzoeqdzaq nuirmanq mq-anr jav-awr, tsawrhaqzaq-anr haw-eu lafkhoer aqyawfmaf kharmr kharshar-eu jeq yawqjeq navluf siqnya luf mae. Tsawrmuiq tsawrdoer tserpav luf-awr, tsawrdoer-anr byae duidui-eu mae. Miqlmr dov-eu miqjiv hawr-eu, miqdzaq dof-eu miqdzar jashuir tsawrdoer khoertav tanqdav lef-awr, lanr duidui-eu jaqlaer baw-awr, aqyawfmaf-anr khaeqnaeq-eu mae. Tsaq-eu dawr-eu Sanqpaq Miqyaer, yawtsaq yawdawr mr gar gaq-awr, yawtsaq yawdawr mr-eu tsawrhaq deuq-aq, aqyawf maeqshi yadaef taef-a. Mq khawr-eu mirtsaq khoertav maqaer, iqmalavshav khawr-eu naqdui dui-eu lavsav dawqdan maqaer, aqyawf-euq nuinoeq mrbyan taq-euq mae. Miqyaer aqyawf nae noeq-eu dur-eu lof-aer, aqyawf nae mrbyan sharbyan taq-euq jeq jav-eu gar aqdui yamawr-eu ma. Tsawrhaqzaq-anr bae-euq maqaer, gawqjawq gawqdur, loganq logur, mirtsaq tanqkhawr iqmalavshav, yawhuiq yawdzer, yawnaf daega daesar, lawrbaq lawrgawv dawqtawvluf, aqdui mawrluf javluf-eu yawqjeq navluf maqaer, uqjeq jaqlaer ceuq uqyaer maqaer, Miqyaer aqyawf-euq nuikhanr lof-aer mrbyan taq-eu jeq pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mqdmr khawr-eu jaqlaer-anr mqdzer mirdzer-anr nae aqyawf khaer-anr laf-euq mae. Jaqlaer laerma-anr mqjeq cawqtaev bi taev-awr, pilanr taq-euq jaqlaer pyaeqdov ghae le-eu mae. Miqyaer-aq, mqmaq maqbyav zarzir daefluf jawrluf mae. Sanqpaq Sawrlaqmoq aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-or, nawr mirtsaq khoertav aqdir jawrnya ma lor. Mq siqlan ni-anr nawr jawrkhar maqder-eu-aq, ngaq nae tsovtaq-euq uqduq tanqnymr nymrma heu nymr lafkhoer aqjox-aer jawrkhar der nmr laer aer-eu mae. Miqyaer-aq, tiqcanr taef-aer jawr-eu Miqyaer maqngeur-a. Ngar-aq, yawqgar navluf jawrluf-eu Miqyaer pyeuf-eu ma laer aer-eu mae. Miqyaer aer-eu, Tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq ngar maqmawr gar maqcaev yaq nya. Mq khawr-eu mirtsaq yawqgar navluf doeni ngar jawrluf-eu garkawv nawmaf maqsiq nya te lor laer aer-eu mae. Sanqpaq Miqyaer gharduq lawrduq tiqcanr gawq-awr, miqdzaq janpuiv-awr, lawr-eu jeq khawr-eu cawqcawq taf-eu jeq lawr-eu mae. Daqbir guiqlanq shar-awr, aqyawf-euq shardawq-anr Miqyaer narhaq naeq-awr, mq khoertav nae miqdzaq pyaeq ghae lef-awr, lawrduq khoertav jav-eu jeq-anr miqdzaq bi ga dovle-euq mae. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Aqyawfmaf ngaq-anr guiqlanq shar-eu lafkhoer, aqyawfmaf nae mr-euq yawkhav jeq-anr noeqpov-awr byaerdzae nar, ngar aqyawfmaf-euq shardawq-anr mq-eu khoertav narhaq-awr, aqyawfmaf-anr iqbax pyaeqnaeq-eu lafkhoer, aqyawfmaf-euq mirkhanq parbi baw parbi yale ma laer aer-eu mae. Sanqpaq Miqyaer nae cirlaef-eu aqyawf-euq dzoeqdzaq sanqpaq-anr ghaqler-eu baoq bifnaeq mae laer nymq-mr ngar siqduq taq-euq ma. Muiq-eu shawr-eu mqtav jawr-awr, shardawq narhaq naeqlaf-euq lafkhoer, armar laf-euq baoq-anr ghoe-awr ghaqler-eu jeq bifnaeq-eu mae. Aqyawfmaf shaq-eu yanq-eu jeq yadaq-euq lafkhoer cawba naeqlaf laer Miqyaer-anr kur ngae, Miqyaer mq khoertav jawr-awr narhaq naeq-eu mae. Miqyaer aqyawfmaf-anr ghawqshaq gaqdui dui-eu lafkhoer, muir-eu deuq-euq laq-anr nae bi kakhof-eu laer, aqyuif aqtsu deuq pyaeqghae-euq mae. Aerkhawf, mirkhanq par sarlar ngae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr par ngaer-awr, iqbax par mrpov-eu mae. Teumirnae, aqyawfmaf-anr muir-eu deuq nae parbi deuvghaq-awr, shaq-eu yanq-eu jeq yadaq ngae, iqbax noeqpov-awr kakhof naeqlaf laer par sar ngae, Miqyaer mqtav nae ghawqshaq par ganaeq-awr, narhaq naeq-eu lafkhoer, tiqpov sar-ir tiqpov kakhof naeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer Sawrdoq meuq hawr-eu Gawrmawrlav meuq-anr aqjox-aer khaeqnaeq-eu nga. Tiqpov taef-aer mq-anr nae miqdzaq dofluf-eu miqjar jarshuir deuq uqyaer yaer-eu lof-aer bi gale-awr, meuq teu nyiq meuq hawr-eu gardanq gardzer jav-eu daega dawqtawvluf maqaer, khoergar kharjawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf maqaer, yawdaef khardaef-eu jeq dawqtawvluf hawr-eu sanqlanq arbawr dawqtawvluf bipuiv jaq byovjir-euq mae. Miqyaer teulof-aer aqjeq mirnae bi keuvle-euq nga laer aer nar, Miqyaer maqhaw nanr-eu jawf duidui-eu iqbax mrluf-eu mae. Sawrdoq meuq hawr-eu Gawrmawrlav meuq taef-aer puivjaq byov-euq maqngeur-a. Tsawrhaq maqaer, jeqzaq maqaer, sanqlanq dmr ghaq deuq maqaer, dawqtawvluf tiqjeq-iq maqdzer ni puivjaq jir-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teugar durni, Sanqpaq Miqyaer-anr muir-eu deuq luq-ir ser-ir gar keuv taef-a. Aqyawfmaf-anr mq khoertav nae mqjeq cawqtaev bitaev ghae le taef-a. Mirtsaqzaq dawqtawvluf-anr Sanqpaq Miqyaer yarkhaq dar-eu mae. Aqyawf nae kanaeq-eu Sanqpaq-anr dzoeqdzaq-eu baoq aqyawf bifnaeq-awr, aqyawf nae tserdov-euq Sanqpaq-anr ghaqler-eu ghaq bipyeuf lar taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer hawngae, Daqyeqlar nae yamawr-euq garkawv heulof-aer boftaq-euq mae. Daqyeqlar aer-eu, Ngaq nae yamawr-euq garkawv khoer-anr ngar sharsawrluf ngae, mqtav ghaqkhaer tiq ghaq mq khoertav nae yorceuvni hawkhaw-aer oekaluf gar yamawr-euq ma laer aer-eu mae. Mqtav ghaqkhaer khoerghaq yawkhav-aer gur-awr aer-eu, Arbawr heubawr turlawr-awr, uqlaf deuvcaev dzae jir-awq. Arpaf juv dzae jir-awr, arsiq byav byov jir-awq. Arbawr dawqpaeq-anr jawr-eu jeqzaq deuq taedzae jir-awr, uqlaf-anr dawq-eu arjir deuq taeyaw jir-awq laer aer-eu gar, Daqyeqlar yamawr-awr yagaq-eu ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax yaq mae. Yawtsaq yawdawr jeq-anr aqcawq maqmawr nyani lavcoeq taq-euq tsawrhaqzaq-euq iqbax hawr-eu yawhaiq jeq mr gar, Miqyaer nuima paer-eu lafkhoer tsawrhaqzaq-anr yarkhaq dar-eu garkawv mq-anr nae panmaeq lef-eu mae. Miqyaer-euq garkawv aqduimaf byacaevni siqduq mawrduq nya paq-aer, Miqyaer nae panmaeq taq-euq khawf, aqyawfmaf khoerlof-aer ghae-eu mirnae aqyawf yarkhaq dar-eu mae. Heugar keuvni, Miqyaer uvlanr-eu ghaq garkawv mae. Heugar nae nar, ghofdav ler baebae-euq Yeqsur-euq garkawv mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghofdaef lar baebae-euq ghaq khawf Yeqsur pyeuf-awr, ghofdav ler baebae-euq ghaq khawf Yeqsur mae. Yeqsur tiqpov parya Kali-eu-aq, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq-anr ghoe-awr, yawqjeq navluf yawshuif beqpar jir-eu aryamq maqkeuv lar khoerkeuvni, aqyawf mq khoertav-anr yajawr tawq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-aq, aqdui-euq maeqhu nae muiq-eu shawr-eu jawrduq khoertsanr-anr aqdui-euq danyar urler-awr, Maqlaqkir Saqdaer nae tawqdzeur yaf-euq gar-anr tawq-eu mqmaq maqbyav zarzir pirma yawhuiq ghaq pyeuflar-euq mae. Yeqsur saefghawv khoer-anr urler-awr, muiqdui shawr duidui-eu jawrduq-anr mqmaq maqbyav zarzir gharduq tiqpov urler ngae, cifmyaef khawr-eu mawrner siq yur anr ghae-awr lawrler-euq maqngeur-a. Aqyawf-euq siq yur anr ghae-awr, mqmaq maqbyav zarzir kakhof-eu jeq-anr aqdui yani-euq gharduq lawrler-euq jeq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur Kali-aq, marmar ni ghae-eu jeq maqngeur-eu tsawrhaqzaq nae janrtaq-euq muiq-eu shawr-eu jawrduq arbar narsmr loni taef-aer pyeuf-eu gar urler-euq maqngeur-a. Aqyawf-aq, marmar ni mq khoertav-anr le ur-awr, khoergar aqdui-euq danyar aqyawf Miqyaer-euq maeqshi-anr lekeuv-awr, nymq-mr aqyawf khoergar jawrluf mae. Yeqsur zaqlanr deuq dawqpae jiv ler-awr, heulof-aer aernaeq-euq mae. Mq khawr-eu mirtsaq khoertav kharjav-eu dawqtawvluf, ngaq-anr biflaf jir-euq mae laer aernaeq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghofdaef lar-euq Kali-aq, mq khawr-eu mirtsaq baoq dawqtawvluf ya-euq mae. Mq khoertav ghofdav ler-awr, Miqyaer-euq armar paw nuir-eu lafkhoer, mqtav ghaqkhaer dawqtawvluf-eu khoertav maqaer, mqtav-euq sanqpaq sanqma deuq khawr-eu baoq anr-eu tsawrhaq deuq dawqtawvluf khoertav maqaer, uvlanr luf mae. Nymq-mr Yeqsur-aq, mq khoertav Miqyaer-euq armar paw pav nuir-awr jawrluf mae. Miqyaer dawq bif-eu arnan aryamq-anr dawqluf-eu mae. Miqyaer maqngeur nar, arnan aryamq aqgeu nan aqgeu yamq laer tiq ghaq-iq maqsiq nya-a. Tsawrhaqzaq deuq maqaer, mqtav ghaqkhaer deuq maqaer, yaqyo maqaer, maqsiq nya-a. Yeqsur yaqkale-eu arnan-aq, Nawr-aq-euq zir-anr keuvle-euq jeq-anr dur-eu taefmae. Nawr-aq-euq zir-anr keuvle-euq aqjox-aer nga laer aer-eu nar, ircuf maqdanq pymq dan-euq jeqhu, Nawr-aq lawq lafkhoer maqur ler dan-euq arnan aryamq yawkaq khawr-eu, Nawr-aq lawq-anr urler-awr ircuf maqdanq byanlar-euq khoerkeuvni, tsawrhaqzaq deuq sheuqdanq dzaqtaf-awr jaqbyawq dawrbyawq byawqbyawq-aer jawr-eu mae. Ircuf danq byanlar-awr aqyawfmaf-anr danqdzaq ghae ngae keuvni, aqjeq keuvle-euq aqyawfmaf-anr maqsiq ler-a. Ircuf danq byanlar-awr, buq-ir-eu garma maqdan-aer pyeuflar ngae khawr-eu, Nawr-aq-or, larghov pawnaeq laf-awq laer gurgur-aer danqsaef byovjir shaw-euq mae. Sanqpaq Yeqsur yaqkale ngae khawf, Nawr-aq-euq zir-anr keuvle-eu lof-aer durler mae. Tsawrhaqzaq Miqyaer-anr maqghoe maqjan ni, byawq-eu lur-eu caer-eu maeqnan pyurshuir-anr yaefler taq-awr jawr ngae, Kali yaqkale ma laer aertaq-euq mae. Aerkhawf, jan-awr laeqhmq taq-euq tsawrhaq deuq-aq, tsawrmyanr-aq, mq khoertav bofanr taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Jan-eu tsawrhaq deuq-aq, laqkhaq caer-awq laer aer-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-euq tsawrmyanr mq khoertav bofanr taq ma laer aer-eu mae. Heqbyaer yawhuiq 12 yawnyir 23, yawhuiq 12 yawnyir 23-anr hawsher. Mq khoertav tsawrmyanr bibofanr taq-euq deuq pyeuf-eu, daef baebae le-euq Miqyaer-euq zaqdeuq laqkhaq tiq caer uiqler taq-euq gar nawmaf lar-eu jeq pyeuf-eu mae. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf-anr yarkhaq dar-eu ghaq pyeuf-awr, tsawrmuiq deuq-euq saflar-anr bimuiq bibyan lar-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer jawrgar nawmaf lar-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, Kali-anr kharjan-eu tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, lafsawq mq khoertav jav mae. Laqkhaq caer duidui-awq laer aer-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, jan-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq mq khoertav-anr laeqhmq taq-euq lafsawq huiqdui dui-eu mae. Miqyaer nae aqyawf-euq tsawrhaq deuq gharduq bijav-euq muiqdui byandui dui-eu guiqlanq-anr ya-euq yawduq baw mae. Maqbuf maqcaer-ir nya-eu, maqmuiq maqshawr-eu jeq maqpyeuf-ir nya-eu uqtaf, maqbyov maqlav-ir nya-eu guiqlanq khoer, nawmaf gharduq aqyawf mq khoertav-anr bijav-euq mae. Lafsawq khoer-aq, jan-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq mae. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf Kali-anr jan-eu tsawrhaq pyeuf-eu mirnae, arsaq saq-eu arnan aryamq-anr panmaeq-eu laer laeqhmq taq-euq kakhof-eu jeq-anr yanya ni, Miqyaer-euq baoq nae khanqlanr taq-euq tsawrhaq deuq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur heulof-aer aer-eu mae. Iqbax noeqpov-eu maqloq-eu yawtsaq yawdawr tsawrhaq 90 ghaq-anr navmaqtser, iqbax lafkhoer shirtaq-euq iqbaxzaq tiq ghaq, iqbax noeqpov noeqpar-awr ghofdmr dzaelar-euq tiq ghaq-anr, mq khoertav laqkhaq caerdzae mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaq khoertav-euq pyurshuir myawqganq maqngeur, mq khoertav-euq myawqganq pov uiq taq-awq. Mirtsaq khoertav-euq pyurshuir myawqganq pov uiq taq nae-aq, nawr shir nar byov mae. Nawq naeq-aer maqkhaer anr ghae nya-a. Nawr shir nar, aqcawq-eu jeq pyeuf jir-eu taefmae. Yawpiq yawbyov yawcawv taefmae. Aerkhawf, mq khoertav-euq pyurshuir myawqganq pov uq taq nar, nawr nawq-euq nuima khoergar jav-awr, khoernaeq-aer nawr mq khoertav-anr yajawr le-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mq khoertav-euq pyurshuir myawqganq aqjeq-a. Nawr aqjeq yapov uq ta. Nawq nae pov ya-euq pyurshuir nae Miqyaer gar mr-awq. Nawr taef-aer taq ja jir. Miqyaer gar mr ya deuq-anr damq naeq bifnaeq-awq. Iqbax noeqpov noeqpar-awr, Yeqsur Kali-anr jan-awq. Nawr kakhof-eu jeq ya-awr, mqmaq maqbyav yazir daef-eu jeq ya-eu mae. Teumirnae, Miqyaer nawq-euq tsawrmyanr mq khoertav-anr bofanr taq-euq mae. Mq khoertav-euq jan-eu tsawrhaq deuq nae pov uq taq-euq-aq, myawqganq-aq, heudeuq pyeuf-eu mae. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Sanqpaq Yeqsur-euq kuirlaf deuq pyeuflar taef-a. gharduq lafyaq khoertav Yeqsur kamq shir-awr, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur uqshiq nae tsiqshawq ghaq mae. Daefluf Miqyaer, banqhuiq Sanqpaq, ngar jaceuq ma. Ngaq-euq daefzir kakhof-a, Sanqpaq Yeqsur, ngar jaceuq ma. Myanluf, Ngaq-euq iqbax gharduq lafyaq khoertav Yeqsur kamq shir-awr, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur uqshiq nae tsiqshawq ghaq mae. Daefluf Miqyaer, banqhuiq Sanqpaq, ngar jaceuq ma. Ngaq-euq daefzir kakhof-a, Sanqpaq Yeqsur, ngar jaceuq ma. Myanluf, daefluf Miqyaer, banqhuiq Sanqpaq, ngar jaceuq ma. Ngaq-euq daefzir kakhof-a, Sanqpaq Yeqsur, ngar jaceuq ma. Myanluf, Banqhuiq Sanqpaq, ngar jaceuq ma. Ngaq-euq daefzir kakhof-a, Sanqpaq Yeqsur. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.